Beam of Grace Ministries, we preach none other things than those which the prophets and Moses said should come. That Christ should suffer and be the first to rise from the dead, and that remission of sin should be preached in his name unto all nations. You are welcome and we are glad you are here. Join us for today's Christocentric sermon. So, ibuku niyamushe nifuna niberenge mukicheba ngakale kicheba chima chitamanga chima teretereza but don't worry zaberengana mukizungu so that bomwe makoka utenga watu bakwanisa kuchita understand ground ya message yato ya siku ya leo. So chapa mutu mchicheba chikamba kuti Joshua achenjeza Antu Asunge Malamulo Amulungu. Joshua achenjeza Antu Asunge Malamulo Amulungu. Joshua is warning people, children of Israel, to uplift or to uphold or to keep the commandment of God. Cheti funukoziwa siku ya leo wana Mungu chako. Book ya Joshua ni ole mbewa kwa Old Testament church. Most of the time if we are preaching from the Old Testament church, just to know that what we are preaching are types. These are typology. Ni mitunzi kapenda vimvwili. That's why real substance ni Yesu Kristo. Yesu Kristo kwa Testament kulibezina Yesu. Usapeza chape Yehova, God, I am who I am. That's like that. But there is no Jesus. So when we say we are teaching about types, typologies, we are teaching the shadows that shows you the real substance that was to come, and it came. I was very disappointed when I asked this question to a certain pastor from market there. So gore Bible ikamba kuti mutaliso so kwanza kuusunga mnyumba olupanja ko duyu mudaliso unaza unafika kama msogole mudaliso kalibe kufika mudaliso kalibe kufika because mudaliso ukafika cha msogole simungazivutika mu mvutikira. So I felt so bad. That man has been preaching for so many years, but to date sazi wa kuti mudaliso nasta bwana unafika. Mudaliso mene sunga kwanise kuusunga mnyumba. Mudaliso mene sunga kwanise kuusunga mkapa ya. Mudaliso mene sunga kwanise kuusunga bank account ya. Ndiye uja umwaka kuti allow me to go. I will send you the comforter who will come upon you. The Holy Spirit is the comforter which came. The Holy Spirit is the blessing we are talking about. That's why I can be preaching here. Apostle Wisdom is preaching there. You will find that Teacher Nyirenda is preaching in USA. Brother Martin is preaching in South Africa. This blessing is sufficient for all of us. Ziko ya pansi yonse izuri ya so. Then uzapeza mvuso alemba ukalipe kufika mtali. Ukafika tukuletea mbakweza na iwe mwa ibara bwanje. Simulungu wabantu ofuti. Nebela bambiri. Bakudia sima bayenda. Bati ndiye batebana kamba mateo kuti tumbi babani. Sima vikudia yes. Bati wokufa. Bati nana kamba kuteleka wokufa wiste bwanje. Bashikane bekabeka. Kasi kuli bakufa bakuti balika kupema. Nabo kufa bakuti bapema bakudia sima. Okay? So now, lero ndiye utenga womwe nifuna nipunzise. Joshua achenjeza Antu Asunge Malamulo Amulungu.
ndipo atapita masiku ambiri Yehova atapulisa Israeli kwa adani awo onse akuwazungulira, ndipo Yosua adakalamba nakala wa zaka zambiri. Joshua wayamba kukamba nkani zochenjeza wantu. Kazi Joshua anakota. Joshua pomwe aona kuti nakota silingaende chani, nifuna nisiye chenjezo kwa Anthu omwe azasaraba. Joshua anakota kukhala nkote, so pomwe anaona kuti kukota uku sinibwerera kumbuyo, nili kupita koma nikalibe napita kuli chomwe nifunika kusiyira bana ba Israeli pomwe basala bagwira icho chomene. Okay, nikakubereka. Yosua anaitana Aisraeli onse, akuru awo ndi akuru awo ndi oweruza awo ndi akapitawo awo, na nena nawo ndakalamba. Ndine wa zaka zambiri, ndipo munapenya zonse Yehova Mulungu anachitira mitundu iyi yonse ya Anthu chifukwa cha inu. Mulungu anali kupaya amitundu osiyana siyana. Why anali kupaya amitundu osiyana siyana? Anali kufuna kuti bana ba Israeli bankale na mtendere. That's why kuli konse bana ba Israeli koyezopita ukamenya nkondo, anali kuwamenyera nkondo ni Mulungu. Then Mulungu akachimfya ma enemies wa bana ba Israeli. Osatenga chabati banali kutaba chebonse baenda bakufunga. Awe bana ba Mulungu kunali kufewa. Ukamvera bana ba Israeli babwera baliza balipenga basekereza kuti tapambana nkondo, uzibo kuti komwe bachoka kwa abantu. Kunali kufa abantu komwe bapita bana ba Israeli ukamenya nkondo. Then Joshua abauza kuti manso yano inonse apenya kuona zomwe Mulungu akuchitirani, akumenyera nkondo, achosa badani wanu wonse kubachosa muziko ili kuti mwe mupambane ndiponso mukwanise kunkhala muziko ili. Kumukira ziko la Kena, ziko la mkaka ndiuti munali kunkhala vibantu vikulu vimagiant yakuti bana wa Israeli wanafika pa point yokamba kuti tinali tapita kukachita spy, but bantu omwe tapeza uku chioneka munga ndisentente grasshoppers. Siniziwa kuti tingakwanise kumenyana na bantu bajana kuwachivya because ni viwanto vikulu. Kamba kaichi chinalengesa bena kusarova Kena because wanadauta pamvu ya Mulungu kuti Mulungu sanga chipambanise ku bantu banja. Kalikuberenga Bible, don't worry, zakwirizana manjemani. Pakuti Yehova Mulungu wanu ndiye anakutililani nkondo. Taona ndakugawirani mitundu ya Anthu iyi yosala ikale cholowa cha mfuko anu, kuyambira ku Yordani ndi mitundu yonse ya Anthu. Ndinayipasula paka kunyanja yaikulu kumalowero adzuwa. Indetu bantu banafa kulali mparazanga chonse chinali kulengesa kuti abantu bafe kali nali yakuti bana ba Israeli bapeze ponkhala abwino. Ndipo Yehova Mulungu wanu iye
iyeyu adza wapitikisa pamaso panu ndi kulanda dziko lawo kuwachotsa pamaso panu. Kambira Mulungu akamba kuti ndifuna kuchotsa pamaso pawo munthu alipokuona. Akukukisa kwenda mpaka kuziko lina nimfa. So kambira Mulungu akamba kuti Joshua watu chigulu cha bantu apo nizachichotsa simuzachiona. Bonsa palibe kantu ni bambiri bwanji bati bamwalira ndiye kuchosewa pamaso pabira. Ndasa Mulungu akakuza kuti sinifuna kuona choka pamaso pa iwo uona Mungu ungatabe kwendo kukira ko ingatwezo kana kumtendere isi asa kuona muntu kandi kukireko kuzimbabwe iyai azongazuka kwa kudyaka pano akuona afuna disappear wodi kulete kupema ni kumwalira komwe kuli kulankuliwa apa. So bana ba Israeli vanali kulengesa amitundu ambiri kupedwa kamba kale mawo abwino omwe anali kufunza kutengedwa nikupasiwa ku bana ba Israeli. So Mulungu sayopa ndiponso sana likuopa kupaya bantu bambiri ndiponso ndikusiya bamwongo bati kuti bakale maro yacha. Ndipo muzalandira dziko lawo likale choro wachani. Umvera socha ulipe proti ni Mulungu waja umu ulipe proti wamuona ujani kare pati proti yako. So wentu wa kisamchosa samchosa uja uwe ndo tenga maro ya mene ya ukaya wasara so sekelera yes Mulungu achita responde pemphero yanga. Usira kuti kusekelera komo sekelera uku wina ngo akufa upemphera project kama vanati kuira kudara vanati mangira yose vana mangani yako isensana wa Mulungu sitingavuti tikapemphera tani mwaona manyumba emona vanati mangira vile abwera Mulungu akamba kuti waona paja pamwe pangara muntu paja nipapo ndiye upita tabe kuti sendere yankiwa. It is not like that. Ichipuziso tikapita nacho kunja kuchiri pambiri vana va Mulungu chakuti ingati sura chenjera bwino so uzapeza kuti na veo usekerera vinango sivameni abalike bankalepa pali banasikandira mutadaka bastiri online ya monga Yehova Mulungu wanu ananena ndi koma mulimbike mtima kwambiri kusunga ndi kuchita zonse zolembedwa buku la chilamulo cha Mose. Mulimbike mtima. Why ukamba kuti tilimbike mtima? Because kuli ena azalengesa tichoke pamaso apa pamoja. Ukambera mau alembedwa akamba kuti. Do you remember last time kumwenda ali kukuza pali Joshua? Nakamba kuti Joshua ni type. Joshua ni shadow. Joshua atafika Yesu Kristo. Ati. That's why ona Mose pomwe pa promise wa kuti bafunika kuworoka msinje baende bakankale muziko la Kenani. Ziko la mkakandiuji. Moses sana kuanisa kupeleka bana muziko la mkakandiuji. Why? Because Moses anali wachilamulo. Moses is a testator wa Old Testament church. So Old Testament church testator ndiye anapasa malamulo ku bana ba Israeli. So ziko la Kenani which represent New Testament church. So malamulo amose chilamulo ichi sanga rulinye mu New Testament church. That's why Moses sanga robe mu Kenani
omwe afunika kulowa mu Kenani ni Yesu chabe, because New Testament church inaliyo bisama mu mwazi wake. So kufunika muntu omwe achitafika Jesus Christ ndiye aolosa abana ba Israeli musinje na kubangenesa muziko la Kenani. That's why kuona Moses pomwe anashitinga twice pamwala Mulungu akamba kuti nakalipa ndikiwe suza roba Kenani. Sikuti chinalengesa kusaroba Kenani cha Moses ni chifukwa cha kutaramenya kabiri pamwala. Ayi. Chinalengesa Mose kusaroba Kenani ni chifukwa cha kuti Mose anali kuti represent wao. And then kunali kufunika Messiah Joshua atenge wana wa Israeli abaose msinje bakauruka msinje basifike mu Kenani bakari Kenani. So aliyense omwe afikiza bana ba Israeli mu Kenani ata represent Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye testata wa New Testament church. So ukaona Joshua manje aitana bana ba Israeli bwerani kuno inu bana ba Israeli amitundu zonse taona ninenda karamba na kota na kula ndiponso nifuna kupita njira ya muziko la pansi. Iyi njira mwiziba imapita wina aliyense omwe ali muziko la pansi. Koma bawo yomwe nifuna kukusiyirani ni akuti munkale olimbika mtima maso anu anaona zomwe Mulungu anakuchitirani. Vambiri anachosedwa pasiko kamba ka inu kuti munkale pamalo abwino. Mulimbike mtima kuti kusaone wina obwerera uku kapena kubwerera uku, because nizambiri singa kukonjeseni kubwezani kumbuyo. Verse ya 6 niverenga futi. Koma mulimbike mtima kwambiri kusunga ndi kuchita zonse zolembedwa m'buku la chilamulo cha Mose. Osa chipambukira kulamanja kapena kulamanzere. Osa lowa pakati pa amitundu awa otsala. Palipose panali kuchosedwa abantu panali kusala mutundu. So nomba abawoninga uti maona mtundu wa sala wina uli pakati panu pano. Musalole wina aliyense pakati paini kumkala umozi wa amitundu awa. Kapena kuchura dzina la milungu yawo. Ukafunsa wa Catholic lero akuza kuda yemwe naye sitipembera Mulungu mmoja. Ona mose wenda uchecha. Wenda upembera si Mulungu. Ukafunsa wa SDA akuza same. Ukafunsa wa UCZ akuza same. Akuza nemu ni mwakuza kana. Mwandini tamba kumpembeza Mulungu. Nona munga zikolo seri mpembeza. Mungaende ku Beam of Grace, bangaende ku Catholic, bangaende ku New Apostle, bangaende ku SDA, bangaende ku Salvation. Abusa tipembeza Mulungu mmozi. Kambiri ndima yangana ta tipembeza Mulungu mmozi. Wewe mpembeza wina wangu naze tipembeza wina. Why? Osarowa pakati pa amitundu awa otsala mwa inu. Iyi mitundu inasala ili pakati pati. Unvera oningi yomwe apasa Joshua ku bana ba Israeli. Indetu Mulungu akesa bena achoza. Bati chenjerani mupenye because pakati pa inu pasara bena. Vasara pakati pa ife tifurika kushitana wo bwanji. Osalowa pakati pa amitundu awa otsala mwa inu. Kapena kuchura dzina la milungu yawo. Lero wina ngo namufunza kuti ingatukamba kuti timapembeza Mulungu mmoja. Ndiwe mbusa kuti ndina mbusa pa Assemblies of God. Okay. Lero sisi ndiwe mbusa. Tikambe kuti lero ufuna ulalikira mawu a Mulungu.
kodunga ende kulalikira ku Katoliki akabati ya kuja singalalikira kuja kali kuli mazipambo bali ko kuja mabri nati why sungalalikire ko ana muro yawo inyireza kuja anga pembeleze kuja ni mpambo okay ungaende kulalikira kwa SDA kama yawe ona baje abantu doctrine yawo na yatu isia so sinigaende kupembeza kuja nikaenda kuja nendo karate bench kuti nipunzire bamene bachita bwanji bapunzi okay ungaende kulalikira ku salvation awe bene na Mungu kuja tukukamba mao akuti tukole kupembeza Mungu mmoja ukapeza cheche zo lalikiramo Peter Paulo angalalikiremo Timothy angalalikiremo Barnabas angalalikiremo Filipo angalalikiremo aliyense why bangalalikiremo because wanali kupembeza Mungu mmoja chipembezo chao ni kimoja why kubusa wa Katolika sana ende kupembeza ku Baptisti why mubusa wa UCZ sana ende kupembeza ku Katolika kamba kuti stipembeza Mungu mmoja. That's why Joshua abaoninga bana ba Israeli muri na Mulungu wanu omwe ankala kumenyana n'inkondo nthawi zonse maso anu anapenya anaona zomwe zinachitika na kupapatana ine nakula na kota nilikupita niende koma inu musalole kapenda kulowa mumakachisi yaba bantu kapenda kuchura chabe zina ba Mulungu yao osayesa because mkatikazo mwezo Mulungu akesu Joshua alesa kuchura zina na Mulungu yaba bantu bena why Joshua prays kanse Mulungu na mamwe mwana akora kutara kumuntu dine Mulungu wajera sinima mbabulo kuona mundu wanga apembeza nyongozina Joshua auza bana ba Israeli musalowe muzipinda za aba musachule mirungu zao Joshua wakambatiwa ni pakati pake akuti wali pakati panu koma mirungu zao musazipembeze ukaribe kuona kuti husband and wife na bana pamela akaso kukata kuseni wakasamba ali yensa na njira yako ake kwaika aziwa kumwe apeza Mungu wake ukangarapazo ukagamiza zokuti kuti family yanga kai akabota ataka imwe kumwamba ni waika imwe ngati munampezera ku Zion endani kwa Benoko ile nampezera ku Baptisto bana naye mwe ngati mufuna konga batate bano bamayi bano kongani cha kuli konse kwa mzao na ndiye ko yali ndiye ko yenda Joshua kamba kuti musapembeze mirungu zao Achenjeza because of pakati pa bana nikakora nikakubeleka pale na chini kitu hizi so that nikakura kila bao ni zisiriza mamsana osarumiritsa naro kapena kwitumikira kapena kwigwadira milungu yao aba bantu osayesa abo kundia kuli bapapa be baona banabwera okuniba kati ikuti amene muli nayo nwante mpembera kuti uchechi mama awe ndino kubigoka ya sitikamba kuti muzakuka kuchechi kwana tiendeko chape bakutanga kupemperereni futo ili bakutandizeni and then mupitiriza kwenda kuchechi kwana Joshua akamba kuti do not worship their gods osayesa but iwo kwanza kunyamuka so nikuti kwa pezeka Rehobothi ni ukukusaidia kumakeni lekanti yende kwa meneo tizapita komwe kuja zili zonse zomwe zichitika kwa dani pass ni mwa bwana na problems kwa dani pass imi ani mani kodisu pembeza milungu yao Joshua alesa asia wonini akalibe kupita
munjira ya ziko la pansi. Koma muimirire Yehova Mulungu wanu monga munachita mpaka lero lino. Chija chomwe munagwira so muchigwirisise momwe munachigwirira ija nthawi akali ndi ine. Mukali ndi ine Joshua. Nizapita mupitirize be kugwirira lamulo lomwe lija. Lamulo la ndani? La Mose. Musalitaye because ndiye Mulungu wanu. Verse 9. Pakuti Yehova anaikitsa pamaso panu mitundu yaikulu ndi ya mphamvu, koma inu palibe mutundu anayima pamaso panu mpaka lero lino. Indeti kunali giant. Indeti kunali vantu vikulu. Ukambira wana wese vakambatiwa kamonga sontwa. So nawo vantu wese giant. But Joshua chitira wamoni. Kuti taona lomone giant awa musayope. Why? Because palibe anakwanisa kuyimirira kusogolo kwanu mwenzo nkalawo pambana tani. Verse 11. Muntu mmodzi wa inu adzapitikitsa anthu chikwi chimodzi. 1,000 of people, chikwi 1,000. Akamba kuti mukaona zomwe Mulungu anakuchitirani, Mulungu mwana alikupaira wajantu, Mulungu mwana alikuphishira vantu. Inu umozi chabe muntu akayimirira so against 1,000. 1,000 ikwanda tawa pansi. Yasa wona wanzatu abakamba kuti mwana wa Mulungu demon singa kuchimvya. Pari verse azaiverenga verse yamene ya number 10. Akamba kuti one shall chase 1,000. Oh, wayamba matani. Demon iliyonse ili pano sinza kwanisa kuyimirira ikubwa. Why? Because I have power to chase 1,000. That was not the true meaning. I am here to teach you the meaning of this scripture today. Just pay attention and listen carefully. Pakuti Yehova Mulungu wanu ndiye amatilira inu nkhondo monga ananena ndi inu. Verse 11. Potero muzisamalire nditu kuti mukonde Yehova Mulungu wanu. Muzisamalire nditu kuti mukonde Yehova Mulungu wanu. Koma mukadzabwerera mbuyo pang'ono poka ndi kuyimirira otsala amitundu awa, ndiwo akutsala pakati pa inu, ndi kukwatitsana nawo pakati pa inu, ndi kukwatitsana nawo, ndi kulowana nawo, nawonso kulowana nanu. Dziwani nditu kuti Yehova Mulungu wanu sadzalandanso dziko la amitundu awa kuwachotsa pamaso panu, koma adzakhala kwa inu deka ndi msampha ndi mkwapulo muntiti mwanu. Adzakhala deka ndi msampha ndi mkwapulo muntiti yanu ndi minga m'maso mwanu mpaka mudzatayika mu dziko lokoma ili anakupatsani Yehova Mulungu wanu. Aba bantu Bible ikamba kuti mwayiona mitundu sana pakati pano osalola kukwatiridzana. Hawe ndise bantu ba Moses ndimwa mtundu bwanji ndise bakarubani nanga kusaidu ndise barundi ati muziko limozi sikombo limozi kwatirana. Bible ikamba kuti Joshua uza bana ba Israeli
Bona mtundu wa sala pakati pa iwo osayesa kukwatirizana nawo. Mukachitazamenezi aba bantu mwabaona bazakala minga munchitiyana. Mwabaona bantu aba bazakala chopimba pamaso pa. Mwabaona bantu aba bazakala wokuzunzisani izakala niliba. Ngatunateya kumbeba kumuzi uchizo watenga chimwara chikuru chija akapoka ntambovu akamangira tene chimwara wachidosa wachichitaso tene wakakamilisa tene chimwara chakwera chagona paka ntambo chachitaso pali kamilisa ndiye pali ntambo yagwira mwara sekwa tukama kuti maliba chiliso chimwara so mbeba siziva imvera chabe kunukira kamilisi katakamwe bayika then izafendera pafupi yanusha izakapeza kantambo kanukira viwaya kufunisisa kuti ije kamilisi kamene kali kansi idura ntambo yagwira mwana wazipaya woka konda kudia kwako kwa kupaiza chechetu mbeba okujeka pali viwaya pali kamilisi pali ntambo hapo iyo milisi omwe kule ndiye ntambo yagwira liba ili pamutu kwa bichimfuile chechetu sutaba ni bwama mbele pale pamoja na kumene weze kuti tena abwera mwine waliba mailo abana mwili wa mdala wakonda kuja palimbe voka babambi chapai sambe bayikuliba nichana kudya simwamene nikutenga chabembe bacha yenda kuti mpoto musalole kukwatirizana nawo nolowana nawo aba bantu amitundu pakati paye. Ana wa Mulungu nifuna okuisa chance siku ya leo. John chapter 5. Tamba Joshua akamba kuti musaibale chilamulo cholembedwa mu buku la Mose. Ingati kuli vamapente ava vamapaya panja apa so vakonza kujuva kakripu kamene nakamba kakuti musaibale lamulo ya Mose kulingana na Joshua. Ayamba msokoli ezo kamba kuti lamulo ya Mose sichita bwanji sisebeza inachite expire. So uyo akamba pale kuti Joshua akamba kuti musaibale lamulo la Mose. Chiu tekanya ube utenga kwa mene uyenda osajuva kakang'ona bautenga komoye. Nipasa John chapter 5. John chapter 5 verse yake ya 39. Tifuna Roma tilalikile utenga tinde kutinanga Joshua pomwe uza bana ba Israeli kuti musaone wina orangala kuzanja kapena kulama nzera. Kalani focus kugwira chilamulo chomwe mulapasika so that mukulupirire Mulungu wanu eka iye omwe anakupambanisani mukondo sosiyani. Nizaverenga chizungu don't worry so that omwe achisatira waziyendera kwa muzina isi. So niverenga mbuku ya John chapter 5. Joshua atikankira kuli Mose osataya chilamulo. John chapter 5 verse yake ya 39. Search the scriptures, for in them you think you have eternal life. Naise tiverenga kama Amulungu. Tima sekera timoyo osata tauke. Akaba kuti you search the scriptures, for in them you think you have eternal life. And they are they which testify of me. Testifying of who? Of Jesus Christ. Do we have scriptures in the Old Testament church? Yes. Do we have scriptures in the New Testament church? Yes. These scriptures are testifying about who? Jesus.
Joshua is telling us, do not forget the law Moses gave you. You saw what God did for you. Do not allow anyone to mislead you. And then tipitiriza kuverenga, let's go pa verse yake ya 45. Niyamushi pamenea. Verse yake ya 45 ikamba kuti, do not think that I will accuse you to the Father. Who is going to accuse us to the Father? There is one that accuses you, even Moses, in whom you trust. Okay, Joshua atuza chikonkedza Moses. But malemba akamba kuti ni umboni wa Yesu Kristo. Verse yake ya 46, for he had believed Moses, you would have believed me, for he wrote of me. Moses was writing about who? Come on, are we together? Moses was writing about who? Jesus Christ. The Bible is very clear here. Listen. Do not think that I will accuse you to the Father. There is one that accuseth you, even Moses, in whom you trust. Joshua was abana ba Israeli. Musataye chilamulo chomwana chitabwani. Analemba Mose kukupasana. Muchigwiri sisi. Mukagwira chilamulo chija chomwe Mose sana kupasana. Mwalemekeza Mulungu wanu. Acting. Very good. And then John chapter 5 verse 39, he searches scriptures, for in them you think you have what? Eternal life. Yet they are they which testify of who? Of me, Jesus Christ. And then in verse 44 he comes back with, do not think that I will stand and accuse you to the Father. There is one that is accuses you, even Moses, in whom you trust. Okay, if we trust in Moses, what will happen next? Then Jesus says, for had you believed Moses, you would have believed me, for he wrote of me. Who should we believe between the two? Moses or Jesus Christ? We believe in Jesus Christ. Why? Because Moses was pointing, directing us to where? To Jesus Christ. So when you see Joshua saying, "Osakaya chilamulo cha Mose, chikwine na mpamvu, mamura mwana kuchipirani, kuma musalula mitundu yena musabatisane na bena, musayesa kupembeza milungu zao." Kumbukira nzomwe Mulungu anachipira mkali ndikali kuseneza ndi ine. Mose msamtani. Then tikaenda ukafunza Mose akamba iwe saka mbatu konkeini yaka. Kuti Mose timwitaniriro pano. So vaisi date wafunza kuti waye muenda kudate pasatani. Akamba kuti nchole mbego mu Exodus chapter 20, observe the Sabbath day to keep it holy. On which day? On the seventh day. Analemba Exodus chapter 20 ni ndani? Ni Moses. Then Moses kamwitana hapa nilikumfunza kama Moses ine nikonka kumbuyo kwako because ndio unalemba. Then Moses akamati yako niyo valika. Ine nizongo lemba chato kuti ingati zidonsa kuno kwino. Uone kuti wene zolemba ndani. Ingatushusha vameni kamba pano ni Moses uyo manja kamba. Ingatufuna konka ine usha vameni kamba. Enda ufuse John. John ndiye zipafupima lingina mdaro. Umufuso ti John niko kwa Moses onikugenda. Ndipo uona manje John akamba kuti aiwe verenga John chapter 5 verse yake ya 39. Uone vile ukasiriza wewe pa 44. Ukaenda pa 44 na 45 ndipo uzaona akamba Yesu kuti ingatuna kurupirira Moses. Kasi msokore kukurupirira Moses ni kumvesesa njira zomwe anali kukuonesa kuti uyende kumufunika kuchita kwani. Uyende. So, had you believed Moses, you would have believed me also. For he wrote of me. Moses was writing about Jesus Christ. That's why we say Moses was the shadow of the good things to do what? To come. Because he was a testator for the Old Testament church. Jesus, the testator of the New Testament church.
There is a type, a figure here, and there is substance here. That's why Jesus is saying, when you see Moses, you need to see me. When you see his writings, he was writing about me. This is the reason why we say we should follow the real substance, not chimvili. Kakonga mtunzi, shadow wa soba. Stipera kama tisimama ngapozira vesi imozi. Luka 24. Tifulora likira Yesu mumalemba a Joshua omwe aoninga bana ba Israeli. Nanga Luka beakamba John infazoona kodi kuti Moses andali kulimba ba Yesu. Luka 24. Ukundiye kulinkania bwino. Luka 24 tiambire pa verse yake ya 15 ya Moshe. Ndiye pali banyamata omwe tuziwa na bebe kuti osakumana na bebe. Osakwatirisana bana banaba bantu. Bazangara wokuvukisana yazangara maliba pai. Ero uzibe tabotika nkalaliba kwa iwe. Yesu akaba kisimiza bacho sabo pakati pai. Nizawasia. Bapitirize onkara maliba pamoja wana. And then danger ikafika. Hey, nipero shuka wonse ile. Kulibaza sana. Luka 24 verse yake ya 15 niambia. And it came to pass that while they communed together and reasoned, Jesus himself drew near and went with them. Abanyamata aba bandali kazi inaliko pakati pao. Munamumvera munyamata anafa Yesu. Anafa. Hizo kama kutaza ukadea chitatu munyamata wakaenda. Ni conversation wacha discuss. Bati kufa kumvesesesa munyamata wameno. Ni death 3 inoka. Akutie ni death 3 ati nikuibara kuchaka. Batu ujandari munene mukali. Bomwana chitani boda kwisa. Bashimika pakufa na kukapa ndani kwa Yesu Kristo. Bati pakati pao. Bena saa kurupira kutaza chabwa anauka. Kufa zako mvesesesa. Bose wana hapa kuibana kwa. Watiwaza uka muona bwana. Bena kwa kapa mtu akaenda ndaleta mpaka. Angauki. Bena kwa kwata iwe kufa suku ziwa. Azauka kwa. Very good. And then bali pakati pa discussion. Akamba kuti Yesu anabwera pafupi no bajoina. Puzo yanga ni kuti pomwe andali kubajoina papewezo kamba. Bebe bandali kuti. Bandali kwati? Vera. Verse 15. Okay, verse 16. But their eyes were holden that they should not know him. Washushanaga kufa na kuuka kwa mnyama. And then Yesu afuna kuwashita company. Abwere pakati pao. Akamba kuti meso yao anayachunako so that wasachite bwana wasamzive. Nenda nabwera pakati pao so. Naye aponya kunoponya. Ati bwanji wakamba bwanji bwana. Iwe ndiwe foreigner chatu wakwera manyamani Jerusalem. Kuli mnyama atewete zoenda naye anamwalira. So mnyama atasana huko. Iwe sunga ndiye manjano kama kuti Jesus come into my heart and be my personal savior. Ndiye ita nayo. Abanyama tonali bambirika. Meso yao anayachinjako che pamono so kuti basamziva tini wamene. Because meso yao sana yagwile. Sema wanamusa mundu wetu kabanuya. But anakwanisa kuwavala tumeso swatuka. Noti kuwavala utibale kuona. Ikatuwe zoona tichitenjerende aone kako silimu. Uyemba kumuona na poti peli kuso. Peli mtu bakuti senze so. Kazi ni wamene. Kazi eva alimwamene hali. Meso yako ndiye pia ambacho kutama kinifai. Nyerere wiwona mutu uliso. Peli kama kuta iwelika nyerere kama si nyerere ni musu ni. Mwema kushushana so. So now, see what happened. Abanyama tawashushana. Then akamba kuti. But their eyes were holden that they should not know him. And he said unto them, what manner of communication are these that ye have one to another, as ye walk and are sad? Mukambisana chani pomwe muyenda. Nichani chavuta wena ngomoneka mwankarako sadi. Bati muli pa ulendo. Nichani chavuta.
kasi vanyamata paulendo wapita ukakumana na disciples vacho venango vanasarakuta kuti iyi nkani yatiputisa sitiziva ingatanauka oro anapererera but vakamba kuti azimai pomwe vaenda kumanda vapeza kulipe. Peter naye akamba kuti aenda achekinga kumanda vapeza kulipe. Manje ari kuti kasi weya vafunsa kuti mukuti anachani ndiye wamene. Verse 18. And the one of them, whose name was Cleopas, answering said unto him, Ayanka Yesu, art thou only a stranger, you and a foreigner in Jerusalem, and hast not known the things which are come to pass there in this case. Cleopas ayanka ndani. Ayanka Yesu, ayiwe unakwera manje umaproti. Petika bako sunga biziba. Na muntu wemetika basumu ziba. Cleopas kaso yanka Yesu. Meso yako yachitika bwanje kuti ulete kuona kuti uli ni wamene. There are so many pastors who claim to know Jesus. They don't know him. That's why mapembezedwe yao jaoneka chape kuti njala. Sembe sinjala hii mungu sembe sapembea. Cleopas ni Yesu oyanka so. Yesu wakuti. Umuzi wa Yesu. Sumuzi. Before now, now listen. Verse 19. And he said unto them, what things? And they said unto him concerning Jesus of Nazareth. Oh, then Jesus was so mukamisa na barine. Then simuzi wati ndine nilipa. Kasi matrix yenda chaya yenda. Barako tumesotuano ya sereza mafana watu. Simunganizile kufikira natafuna kuti mushite bwaje munizili. That's why mazoyano na yabara. Simuzaniziba. Kulipe muntu angaziwe mulungu ngati mulungu sana funa tamzile. That's why abanyama tanaba para kuneza. Verse 19. And he said unto them, what things? And they said unto him concerning Jesus of Nazareth, which was a prophet mightily in deed and word of God and all the people. Zinchito zao za Yesu au bantu bandali kuziziba na kuzindikira. But kuti baziba tini wameno. Why? Niye bana saka kuti sinifu na waziba. Testi mbele unalikomini bali nao. Kumbuka Romans kama kuti ingati sukwanisa kumulemekeza because sumuziba. Lemekeza chani? Zinchito zake. So manyamata ulaliki wao suna chinji. Indeed this man was a great prophet. Indeed this man was perfect in his deeds, word of God, everything. Then Jesus was like, don't you have time, you can go fit. And then verse 20. And how the chief priest and our rulers delivered him to be condemned to death and have crucified him. Wauza ndani Yesu anafa. Huyu Mungu ameliwa mpamvu. Yesu ambira waliki wao. Maja vuto inachitika orondiwe fore na tisakuza hapo chako. Mnyama hata huyu mafarisisi wanamvuta. Makings wanamvuta kufikira anakara condemned to death. Then wanamuhanginga. Ndiye mwana fera huyu mnyama. Then Yesu ambira. Verse 21. But we trusted that it had been he which should have redeemed Israel. Jenga bwera chikai komanda hapa. Palalikirwa utenga usta bwanji okufa. Nomba utenga wouka. Ukaribe wachoka kukama kolele Cleopas. Wene Cleopas wazindikira kuti indeti uyu muntu anali wamkali. Indeti uyu muntu ndiye wamene anali kuchita miracles yonse. But anapetwa. So ise tinataganiza kuti uyu muntu ndiye azachita redeem mtundu wa ndani wa Israeli. Ukakamba chapoti tinali kuganisa kuti ndiye azachita redeem mtundu wa Kaika.
But we trusted that he had been he which should have redeemed Israel. And besides all this, today is the third day since these things were done. Verse 22. Yeah. And a certain woman also of our company made us astonished, which were early at the sepulchre. And when they found not his body, they came saying that they had also been a vision. They had also seen a vision of angels, which said that he was alive. Vashimikira Yesu. Bali bazimali banatamanga. Wanaona na vision ya mungero. So akamba kuti wanamuona physically so. Ngamba zimayo na vision. Wanamuona mungero ya bakamba kuti anabauza kuti ati anauka. But him they saw not. And certain of them which were with us went to the sepulchre and found it even so as the woman had said. Peter. But him they saw not. 25. Then he said unto them, Afuna kuyanka manje, muntu omwe bashimikira omwe batokokamba kuti stranger, you are a sojourner. Apollo yakakuti. Then he said, all fools and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Enda ukararikira utenga ukabauza. Vantu wewa kaika bada utakutenga wona kuti nimwe vantu wopusa wona lewa zakuti. So kulesimu kamba kuno nimomuma kamba mpontera wazanu koma wonse ndimo mazibusa. Yesu anaya akakoti. You are foolish people. Dimwe vantu vopusa pomwe simukurupirira zomwe Mulungu afunika kupitamo zinalembedwa kuvanenera. Leka niverenge vesi yake ya 44. Guto ili hapa wana wa Mulungu ni yakuti. Okay, pamene aba public kulingana bila chita Mulungu kuti aba bantu waone kuti inde tonalibo opusa. Then he said unto them, all fools and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Ought not Christ to have suffered these things and to enter into his glory? And beginning at Moses, all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures, the things concerning himself. That was a good. Moses anachita, Moses kulema. All the scriptures in the Bible, all the scriptures in the Bible. And then and they draw nigh unto the village, whither they went, and he made as though he would have gone further. But they constrained him, saying, Abide with us, for it is towards evening, and the day is far spent. And he went in to tarry with them. Verse 30. And it came to pass, as he sat at the table with them, he took bread, and blessed it, and brake it, and gave to them. And their eyes were opened. What opened their eyes? What made their eyes to be opened? Because Jesus got the bread, break it, prayed for it, and gave it to his people. And then when they ate the bread, their eyes were opened. The jamaa says yavalika kutwasa mzive. Nerabera itabwanji yasekuka. Kansi chomwe chisekura maso ako nitupira Yesu Kristo. Sasa anawapa saburi jani ndiye mubiri wanga. Kansi ukajya mubiri wa Yesu msogorere. Maso ako itabwanji atsekuka. Ye maso anatsekuka abanyamata after abapasa bread. Nichani chinachitika after abapasa bread batya. Anapitiriza kupezeka na vepe. Bila vya anachita wewe. Kanali kuyofa.
And their eyes were open, and they knew him. And they knew him, and he vanished out of their sight. Jesus just disappeared. Vasiriza kuja break so, hey, ni wamene huyu. Yesu asoma. Asoma chape bananyamka tiende tikaona nilipita tuwauze tisetamuona. Wafika chekuja wayamba kushusha kasi wafika Eva fika kuja alipakati pa. Kipa kama peace be with you. Mutu zara chani ndine ujana hapa. Taona ni mumanja mwanga maneo zimomea napita. Yesu pajeza ndaka kuenda mwezo yendera pajaso. Yesu disappear chepyo. Anabwera akala na glory ije omwana kamba kutafika afa akala. So mubiri omwana akala nawo. Suna ari kuyenda so mwiti yendera. Anari kusunguruka chapyo. Azipeza ali uko. Azipeza ali uko. All right. Musalole wina kunkara pakati pai. Joshua ataona kutina kota. Kukota kwa Joshua kutionesa ise chimaliziro. That's why uona pomwe akota Joshua aitana mitundu yonse ya ana Israeli. Then sana kama iwe chimtundu iwe uone kana ni Afrika choka kwa ha akama ni pakati paidu pali mitundu ina koma musachite za chilamuro cha mugwire chilamuro chomwe muna pasi okuchokera kati yake. Joshua wayo kamba ma hotel ukaona Joshua akota yako kamba ma hotel ni warning because chimaliziro chaziko rapansi pomwe pachitwa harvest mbeu yomwe ikulira na izake chafika nifuna kupita we kapenda road yapaziko rapansi ronse yomwe ipita muntu wina aliyense. Joshua ingati wachita notice kuti pakati paife pali bantu bazatigonjesa pali bantu bazatitaya why suna bachose mulungu anakupasa mpamvu yopaya mafilistine yopaya majubusai yopaya mitundu yonse yosiyana why wabaleka kuti wakati pakati paife ero tuza tisakonje chipembezo chao wachose pakati paife. Kumbukira pale bwecha yomwe wanyamata wanapita kwauza kingo cha testaida kumunda kumota shanga mbeu tapeza kuti na minga za mera so tirore tiende tikapnyure minga so that mbeu isali then kinga na kama bwani siya mbeu ya bwino ikulirane na ndani na msongole zisiye zikulirane. Joshua waisuti suba chosa ba mitundu okapena uchosecho utipeleke kuziwa kumetiza kana safe because zaba utachi pembezo chatu chimozi dani kutifaka nawe mitundu omoka pakati paife akamba kuti siya mbeu ya bwino na msongole vikulirane vikakulirana nibwera ineromba kuzakoro pokorora na msongole nizamchosa mbeu ya bwino ndiponso nizambebeta nikambebeta nizamshoka. Kasi Joshua sanga chose amitundu ena pakati paife kasi pakati paife akamba Ephesians chapter 2 kayambovereka kuchokera pa verse yake 11 akamba kuti nyuma Gentiles munalibe mulungu pachiyambi munalibe hope pani taona nikamba ka Yesu omwe adza paziko la pansi mwankala na chichetekero mwankala na mulungu kansa anyamata vamwe vakamba kuti vari pakati panwa vagwira Moses sivaziva kuti Moses zomwe anali kulemba za Yesu then ingati vagwira za Moses ziri apa izi vasoma. That's why Moses akamati usanamizire ini nizolemba chabe kuti nikondese mwana ari kubwera mwana ari kubwera simumuziva sumuziva mwana ari kubwera why ulimbikira iye tayo mwiza Afrika yomwe ayavawo yazara kulika osagwira za Mose gwira za Yesu abo ndoli pakati pano wazalali kila chilamuro kwa hiyo bena ngo wanasanduka nkarama pendo kama wona waisige usuba maningi wakoka chilamuro cha Mose waisige sometimes wakamba walikuwa na bwino because eva wanazika potu kamba kuti konka Exodus chapter 20 nanga penta ari kusema ayo mwa pempera panja wakamba ono wosoba nomba zomwe bachita simu chitako
Sisiyana n'abantu abantu. Baja bakonka chilamulo exactly cha Moses. Isn't Seba is under grace. You are under grace. Yeah, Moses, Joshua kama kuti Musa kwatizane nao. Vana tumbeu twina ngotosiana nako. That's why uzawapeza bakaba kuti we are under grace. Chakumi wate. Msokole still parana nao baje bala SDA. Baje bali kutali bali muso. Isn't say one new dispensation, New Testament under grace. But chakumi chitenga msokole. Nakapetu dedication timachaya, timachita. Joshua kamba kuti be careful. Osanola wina kutakupatulira ku left olukabera kupatulira ku right. Why? Because wakwera na matrix ukabera kuti under grace wasiriza. Nikwera kuchachukua. SDA ya pasaka yabo. Waso. Akamba kuti you need to scrutinize their messages. Uone kuti chile kitu chao chili bwanja bala. Musa kwatizane nao, mukakwatizane nao chape. Mwasobera yankara maliba kwa hiyo. Izakara minga mkati mwa titi yani. Musogoleri ndipo mwe uone kuti okay, kanso kakwatizana nao abantu aba. Bondi ikura pakati pa iwe na wewe. Bondi kakura pakati pa iwe na wewe. Walora kachisi ya Mulungu kuti inkare yotengedwa mu manja mwaka Polo. Ukalora kachisi ya Mulungu kuti itengedwe mu manja yaka Polo. Uyembekezera moto. Kuri bechina tumonye. That's why yakamba kuti mukakwatizana na nzakusiyana. Nzabwera. Nzafuna wakupikeni, wakuvutiseni, kufikira pachimalizo. Mukafika pachimalizo cha mavuto. Ndipo mwe nzafika ndoma kuzakuochani kwino. Nzakuochani. Chenjera nao anyamata wali panja hapa. Oza kwatizana na wewe. Chenjera nao anyamata wali panja. Oza kwatira milungu zao. Chenjera nao anyamata wali panja. Oza rumbira kapenda kugwira chili chonse chaba bana. Nyosomba. Kumbukira ni Mulungu zomwe akuchitirani. Amen. So ukaona Joshua atipasa warning ja warning yakuti tikale achangu iposo tikale openya kuonesesa kuti bena apembeza makodi, bena apembeza zaziko, bena apembeza sikazi wao, bena apembeza zibambo zao, bena apembeza wana wao, bena apembeza mapuziro yao vambiri. But iwe naini tizile kuti potipatura Mulungu kutifikizapo matifikizale afuna iwe naini tinkale opatulika iponso tikalo pautenga wabuni wa Mungu nikusiyani apa bana wa Mungu tikale na baba yokamba ya yes. Okay, ni mpunzisi uyu ni mbusa. So iye ni vera bwino kuti mubusa kwanza kubera kukachizi siku ya lero. So mzogere mungaposhe ko bantu iponso. Yeah, okay. Chimozi chamene tifuna iyi ngambeko chakuti tikangana muri Hebrews 10 yake ya 7 ikamba kuti nibwera mmalemba akuza mmalemba uyo amene abwera mmalemba ndani kulingana ndi chiphunzitso chamene zawezo kuphunzitsa abwerera mmalemba uyu ni Yesu Kristo malemba Bible nyamura malemba Yesu Kristo kuti that's why mu Luka 24 amene zobereka ikambira kuti kuyambira ku Moses kufikira kwa nene rose akamba zaidi. So ise tikatenga Bible tuona mutenga umosi ngakale wonse anenera yana kulaliki mutenga wawo wenchabe umosi mutenga wa Yesu Kristo. Then mukauziba utenga wa Yesu Kristo chamene chibwira hapo ndiye pajamanje mpeza John 17:3 ipamene muchita bwanji
mukhala mupeza moyo wosanja because mwapezekana one message kuyambira ufu mpaka last mu preaching. So pano sitizaleka kulalikira kutenga ungati umozi whether zikankhale bwanji katwale bwanji kasezelekako che wayimirira utenga ni wamenewo amen because anza kanalalikira wamenewo naise sitizaleka kulalikira wamenewo mpaka kaleka. So ye mawe meneni nga ndikise pano kulipe kulalikira outside that message nainga chepa inuka uziba ukali moyo upeza moyo sana nima kalipa chintu kimozi ndopeza waenda umali wewe ulalikira wokufa isi ndio ulalikira wamene ujalimo mesti wamene afunika kujama wamene uja because wakufa sama alisazi wakalikosa. So utenga wamene umozi message imozi ndifuni kugesa wote chibwi nonga uziba palipa upeza moyo sana siko mumusogole nabera kumina kuti chilichonse sikiyali. Okay, tingoti shalom shalom.